Bien amiguitos, bienvenidos a su nuevo video aquí en su canal de refrigeración El Oso Polar. Tenemos aquí un refrigerador Mave grande, robusto, es bastante más amplio de los demás. Aquí también tiene despachador de agua. Dice el cliente que el congelador está trabajando bien, de hecho hace el hielo bastante bien. Y últimamente dice que si ha fallado el hielo, entonces empezó a fallar el hielo, ya no lo hace bien. Abajo más o menos se enfría, dice. Pero la principal molestia son dos cosas, dice él. Que él escucha que hace un ruido muy molesto, como si fuera un helicóptero que no puede volar o que va a volar, como un avión, dice él, como un avión que va despegando. Entonces, cuando ese ruido hace, amigos, son solo dos opciones: el ventilador de arriba o el ventilador de abajo. Como ustedes pueden ver, amigos, aquí está trabajando el compresor. Está trabajando porque está enfriando. Pero aquí el punto, si ustedes alcanzaron a ver, cuando el compresor está trabajando, debe estar forzosamente trabajando el ventilador, o también llamado forzador, que se ve aquí en la pantalla. Es un forzador que se encarga de enfriar o bajar la temperatura del gas que pasa por la parrilla condensadora, que se ve ahí como unos tubos, un cuadro de tubos, segmento, el cual ahorita está a un lado del ventilador. Y como ustedes pueden ver, está parado el ventilador, es decir, no está trabajando. Sí está alimentado, porque debe estar en paralelo con el compresor, es decir, al mismo tiempo que esté trabajando el ventilador, debe estar trabajando el compresor. Y miren, ahí le doy vuelta y nanáis, nada, no se mueve. Pero ahí vamos a ver cómo de repente se alcanza a moverse un poquito. Y también lo toco ahí y está un poco caliente el motor. Eso significa que cuando está caliente es que la bobina todavía tiene contacto, todavía está cerrada la bobina, no se ha quemado del todo. Sin embargo, dado que ella dice que hace un ruido muy fuerte o muy irritante, así como eso es un daño en el ventilador, amigos. Ese ahorita lo estoy conectando, desconectando. Y miren, ahí se movió. Si ustedes pudieron ver, cuando recién lo conecto, se mueve. Cuando así hace que de vez en cuando se hace el ruido y de vez en cuando no. Y si lo vemos que no está trabajando, lo mejor, amigos, es cambiarlo. Porque aunque puede que esté trabado o le falte lubricación, tenemos ahí dos puntos, amigos. El primero es que posiblemente ya haya un daño adentro en la bobina por demasiado uso, y porque también ya se forzó mucho, se calentó mucho o se desgastó. Entonces lo que vamos a hacer, amigos, ahí es sacarlo. Le quitamos esa tapita de plástico que está arriba y después vamos a tratar de limpiarlo para ver cómo lo podemos extraer. Ya saben que cuando está en esa parte del refrigerador, pues se daña, se ensucia, se le amontona mucha suciedad. Entonces lo primero es limpiarlo para poder ver cómo lo vamos a sacar. Usualmente ellos traen una ranura abierta por donde se puede sacar y una ranura cerrada por donde está en la parte de atrás. Entonces lo primero es, ahorita si lo escuchan está trabajando, entonces lo primero es limpiarlo para visualizar cómo lo vamos a extraer. Hay muchas maneras de sacarlo, amigos. Lo primero es desconectarlo, quitar lo que no nos estorbe, y ya ahí por ahí lo podemos checar que efectivamente en la parte posterior, es decir, en la parte de adelante del motor del ventilador, tiene una pequeña ranura abierta en el plástico que lo sostiene, el cual nos facilita sacarlo hacia arriba. En la parte en la parte posterior, perdón, ahorita es en la parte anterior, pero en la parte posterior, es decir, en la parte de atrás del motor del ventilador, ahí no tiene una ranura, simplemente está empotrado o está introducido en un pequeño espacio, un pequeño agujerito donde se acopla la parte de atrás. Ahí ya le estamos sacando la parte de adelante y ahí ya salió casi. Y recuerden hacerlo con mucho cuidado, amigos, porque ahí como es un espacio muy reducido, amigos, es un poquito difícil para quitarlo. Entonces ahí ya lo sacamos para arriba. El plástico de atrás no tiene esa ranura que tiene el plástico de adelante, entonces el plástico de atrás lo vamos a como empujar hacia adelante para que después lo jalemos hacia arriba. Tal vez ustedes digan, bueno, es un poco difícil. Bueno, sí es un poquito difícil, amigos, ahí,
porque recuerden que lo estoy haciendo a una sola mano, con la otra mano estoy agarrando el celular. Ahí es que ya ahí salió para arriba en la parte de adelante. Ahí lo que ustedes pueden hacer es quitarle la tierra física. Ahí ya se la quité, ahí ya lo sacamos, le empujamos hacia adelante con el tornillo. Es solo cuestión de paciencia y movimiento cuidadoso. Ahí para eso, amigos, si ustedes pueden escuchar, yo ya desconecté el compresor porque pues ya no tiene caso que esté trabajando. Ahí ya lo estamos sacando. Tal vez se digan, ¿por qué no le quitas las hélices? Pues ya salió. Entonces, amigos, ahí ya lo tenemos afuera y véanlo, amigos, ahí está sucio, ya está desgastado, telaraña, suciedad. Ese es el que hace el ruido como que quiere volar así. Ese es el que hace ese ruido. Sin embargo, como cuando yo llegué ya estaba detenido, ya no estaba trabajando, ya no estaba haciendo el ruido porque ya se atoró literalmente. Entonces primero hace un ruido, es como una señal de que está fallando. Y después al último se para o se detiene, se atora. Fíjense, amigos, que también en esta parte el cliente nos decía que en la puerta donde pasa una línea de gas, en la puerta, en el marco del congelador, estaba muy caliente. Y efectivamente sí se pone demasiado caliente, fuera de lo normal, porque no se está enfriando adecuadamente el condensador. Así es que pasa el gas más caliente hacia el evaporador, haciendo que su nivel de frío baje. Fíjense, ahí lo conecto y no arrancó. Ahí está, ahí ya arrancó junto con el compresor. Si ustedes alcanzaron a escuchar, junto con el compresor arrancó. Ahí van, la primera sí arrancó, pero yo lo muevo, lo detengo y se detiene. Él no tiene que detenerse, él tiene que seguir trabajando siempre. Entonces ahí podemos ver que aunque sí está libre, ya no gira. O está muy sucio, o sí, de planamente, como decimos aquí, es necesario un cambio de motor. Es necesario el cambio de motor. En algunos casos, amigos, va a ser posible simplemente lubricarlo. Sin embargo, como vemos en este caso, que se detiene y a veces trabaja y a veces no, eso es señal de que necesitas hacerle cambio porque te va a seguir fallando a fuerza. Y también vamos a ver aquí ahorita, amiguitos, cómo tiene ya un juego el buje. Ya se desgastó el buje delantero o anterior del ventilador. Y fíjense cómo se escucha. Ahí se escucha, ¿verdad, amigos? Ese ruido es el que hace el ventilador. Lógicamente se hace más fuerte porque está sujeto y cuando en la noche, ese ruido que en el día no irrita tanto, a la noche, a medianoche, hace un ruidero que no deja dormir. Ahí, como podemos ver, se detuvo solo. Entonces, en resumen, si se detiene solo, si hace mucho ruido y tiene ese juego que se puede ver ahí, miren, esa el buje se desgastó. Entonces es necesario cambiarlo, amigos. Si no tuviera tanto juego, tal vez podríamos lubricarlo. Y si arrancara en todo momento, porque ya lo liberamos. Si arrancara en todo momento, pero no. Entonces, amigos, ya aquí vamos a terminar el video. Te recuerdo que por favor te suscribas, le des ahí like. Ya conseguimos uno nuevo, amigos. Fíjense que este es original y es nuevo, porque si ustedes se fijan, tiene la misma entrada, el mismo cable de tierra física, el mismo grosor, el mismo tamaño, el mismo material, los mismos colores y la misma entrada. Es un ventilador o un motor ventilador original. Ahí ya se lo vamos a poner, ya le pusimos las aspas. Y eso sería todo, amigos. Ya con eso, adiós ruido. Y empieza a ser un mejor nivel de frío, amigos. Es por eso que no alcanzaba su nivel de frío adecuadamente en las últimas semanas o en los últimos meses, de acuerdo a cuando empezó a hacer el ruido. Recuerden, amigos, siempre deben trabajar en paralelo al compresor. Ahí lo estamos metiendo en la parte de adelante. Ustedes saben que tiene una pequeña ranura abierta. El plástico que es el soporte. El plástico que es el soporte tiene una pequeña ranura. Entonces, en mi caso lo metí primero atrás, la parte posterior, y la parte anterior al último lo dejamos. Entonces ahí ya casi lo estamos poniendo, amigos. Ahí lo estamos checando que vaya entrando bien, con cuidado. Y fíjense que deben de tener mucha paciencia porque es plástico, amigos. Se puede quebrar y tienen que tener mucho cuidado, amigos.
Ahí, como pueden ver, está libre. Lo que pasa es que ahí el cable de tierra física se atravesó, a lo cual tenemos que tener mucho cuidado. Y entonces, amigos, ahí ya casi vamos a terminar el trabajo. Les recuerdo que se suscriben, le den ahí like. Tengo varios videos donde puedes aprender a cómo reparar esos problemitas. Y ya por último, como es original, ya simplemente se hace el mismo, solo se conecta. Si fuera económico o de otra marca o diferente, no podría tener la misma conexión. Ahí solo ya lo conectamos. Y recuerden, cuando es original y nuevo, tiene que arrancar a la primera. Ese te va a durar muchísimos años, casi el mismo tiempo de cuando tú lo compraste nuevo hasta este momento, que serían aproximadamente unos 6 años. Así es que para finalizar, amigos, le vamos a poner la tapita que está ahí en la tapa de plástico. Y recuerden, amigos, para que quede bien el trabajo, tenemos que asegurar el cable que es largo. Ese cablecillo que se ve ahí, todo por... también hay que meter, meter esa manguera que se encuentra, es el desagüe. La manguera de frost o de desagüe o de deshielo, ahí saca el agua que viene de el deshielo, que viene de la escarcha que deshace la resistencia calefactora. Entonces ahí estamos viendo cómo vamos a sujetar los cables. Ahí ya los sujetamos bien para que nada obstruya nuestro ventilador de enfriar, el condensador, de la manera adecuada. Así es que, amigos, ahí ya está bien aseguradito. Le damos unos últimos revisión, o la última revisión. Le ponemos la tapita de encima. Recuerden que debe de quedar exactamente igual. Ahí, como es un espacio reducido y el refri está muy grandote, pues ahí es un poquito difícil. Entonces ahí falta un poquito acomodarlo. Tiene que quedar a nivel. Y ahí estamos checando los últimos detalles, amigos. Les recuerdo que esta falla viene cuando el refrigerador hace mucho ruido. Ahí, como les decía, el compresor, cuando él no debe hacer un ruido excesivo. El compresor sí va a trabajar, pero cuando él deje de funcionar, simplemente ya no va a enfriar. Aquí el problema es que si enfría, si congela, ha bajado un poco el nivel de congelación, pero hace un ruido excesivo. Entonces, en resumen, son el ventilador y el congelador, o el ventilador en este caso que se encuentra aquí. Ya lo conecté, ustedes lo escucharon, al instante arrancó, nada de que se chiquea, nada de que no quiero, nada de que es nuevo, amigos, así que tiene que arrancar a la primera. Hay falta dar una limpiadita al condensador, pero eso sería todo, amigos. Bien, espero que este video te haya ayudado. Tú puedes conseguir, le quitas el motor ventilador, vas a donde venden los refacciones, lo cambias, llevas el mismo motor, que te den uno igualito, original, y entonces tenés el problema resuelto, a dormir como bebé, ¿verdad? Porque en la noche eso es muy molesto, ese ruido. Nos vemos en un próximo video, amigos. Eso sería todo. Adiós.